Şimdi Bingöl Öncesi köyü bizim köyümüz çok güzel bir köydür. Ama maalesef eee, su sorunumuz var. Bir göletimiz var, iki gölet daha bize lazım. Özellikle bu gölet sorunumuzu çözersek daha da raduman alıyoruz hayvanımızda. Hayvan daha et alıyor. Daha da e, radumanlı bir et e, e, devletimize ve milletimize yedirebiliyoruz. Çünkü o susuz kalındı, kaldığı zaman o hayvan zerik düşer. O zerik eti sağlıklı değil. Onun için acilen bize iki tane gölet daha lazım. Ne kadar hayvan var bu köyde? Şu anda 3000'e yakın küçük baş hayvan, 2000'e yakın büyük baş hayvan var. Şu anda Bingöl'ün aşağı yukarı en e, çok hayvanla uğraşan bu köydür. Biz genelde Şerefettin Yaylası'na, Bingöl Solhan tarafına gidiyoruz. 15 gün Mayıs'ın yani başından yaylaya çıkıyoruz. Bütün koyunlar yaylaya gidecek. Nereye hangi yayla? Şimdi Karlova Solhan'ın Şerefettin Yaylası bir de Karlova'nın Kartal Dağı'na gideceğiz. Maalesef bu sene Karlova Kartal Dağı'ndan yasak olan bölgeler var. Yani en önemli e, yerdir. Orada hayvan tavlı oluyor, kilo oluyor. Geçen yıl kuzularımız 113 kilo falan geldi. Ama orada biz de kazanıyoruz. Millet de etsiz kalmıyor. Bu da büyük bir e, gelir kaynağıdır. Artı bu proje e, koyunludur. Yani bu Ak Karaman proje koyunlar, Mor Karaman projemizden bu e, her e, yazın sattığımız zaman p- projeli e, veteriner gelip kontrol ediyor. Kontrolden sonra onu dartıyoruz. Mesela kaç kilo geliyor acaba ne kadar başarılı ne kadar başarısız. Ama biz başarılı olmak için yayla e, serbest etmesi lazım. Bence yaylada herhangi bir sıkıntı yok. Yani e, herhangi bir sorun yok. Güvenlik gerekçesi var. E, Güvenlik gerekçesinden dolayı e, o ormanlık öyle keskin yerler sa- yasak edebilir ama öyle düzlük olan yerler bence e, yasak olmaması lazım. Bu hayvanımız eğer yaylaya çıkmazsa burada 15 gün sonra yaylaya çıkmadığı zaman zerik başlar. O zerik tedavi maalesef olamaz. Olsa da dahil çok düşük kalıyor. Et almıyor. Et almayınca o, o kesilmiyor. Kesilse de dahil o et sağlıklı değil. Yani millete lokantada et yediği zaman sağlıklı bir et yemesi gerekiyor. Ha şimdi orada su sağlıklı, otu sağlıklı, havası sağlıklı, koyun kilo alıyor, kuzu kilo alıyor, peynir çok alıyor, peynir sağlıklı. Hani sağlıklı bir hayvan, sağlıklı peynir de e, orada da bir hayli e, mesela çok ilerleniyoruz biz. Hem de biz hem vatandaş, millet sağlıklı bir peynir yiyor. Yani şu anda tulum peyniri biz yapıyoruz. Tonlarca peynir yapıyoruz. O tonlarca peynir burada orada gelir bir ton burada gelir 200 kilo. Niye? Bunun nedeni orada ot çok, su çok. Su çok aldın mı hayvan bol e, e, şey yedi mi ot yedi mi o daha da çok radumanlı oluyor. Hem biz kazanıyoruz hem işletmeci şu anda ben işletmeciyim. Hem biz kazanıyoruz hem milletimiz kazanıyor hem de millet rahat sağlıklı bir e, kahvaltı peynir sağlıklı bir koyun peyniri oluyor. Hem de sağlıklı bir et yiyor. Bu çok önemli mal. Yani buna e, gez- özellikle ilgilenmemiz lazım. Efendim gel. İsal disam az xemginim le ser tevaz harudinim Visal disam az xemginim le ser tevaz harudinim Tırsamın estene binim Tırsamın estene binim Lele daye bessem ellorine Huşke bessem ellorine Kaniya çave min zabo Hesre çavan mebarine Lele daye bessem ellorine Huşke bessem ellorine Hey dünyayı tüfaniye Zalim felek lemmenaye Her çar veliye mevagire Tu kes veliye medanaye Lele Her çar veliye mevagire Tu kes veliye medanaye Lele. Giyaşim bû bin keviran Gulik vebû ser çiyan Giyaşim bû bin keviran Gulik vebû ser çiyan Gula min sor û zer e Nîşana hebîb li ser e Lê lê Dayê bese me lorîne Xwişkê bese me lorîne Kaniya çavê min zabo Hêsrê çavan me barîne Lê lê Dayê bese me lorîne Xwişkê bese me lorîne Kaniya çavê min zabo Hêsrê çavan me barîne Lê lê Ez dimirim roja çaran min datînin ser du daran. Dibim nîvanê çar dîwaran Medet ya Allah medet Ez dimirim roja çaran Min datînin ser du daran Qebra tarî mala me ye Tije maro tije mûre Ew hesabê deyo bavan Medet ya Allah medet Çünkü Homa Teala ena va, vao ki millet tu ra razî bi îs tu ra razî ya. Ez qeyilo yani ez wext şiyo dünya gerçek wa millet vaj ki wala yo yo faydeyê rasê ma. Şimdi Allah'a kurban olayım. Allah'ın verdiği nimet büyük nimettir. Bu da Allah'ın bize verdiği bir lütuftur. Hem kaval, hem çobanlık yapabiliyoruz, hem ilahi okuyabiliyoruz, hem Mevlüt-i Şerif okuyabiliyoruz. Mevlüt e, kandil gecelerimizden böyle milletin verdiği mevlüt mevlüt okuyabiliyoruz. Hem de dengbeji şarkı okuyabiliyoruz. Hem de ilahimizi okuyabiliyoruz. Üç dilde okuyabiliyorum. Zazaca, Türkçe, Kürtçe, Arapça. Dört dil oldu sanırım. Evet Nihat'cığım dört oldu. Dört dil. O da Allah'ın bir lütfudur. 20 yıldan fazla müzisyenlik yaptım. Ekstradan çobanlık çok yaptım. Yaşım 7'den sonra koyunları otlattırdım, kuzuları otlattırdım. Hep başarı, başarı, başarı. Ben başarıya duymayan bir insanım. Hep çalıştım. Kahve, oyun, oyunlarla değil, boş işlerle değil. Dolu düzgün işlerle uğraştım. Şimdi benim devlet bakanımızdan şunu istiyorum ve valiligimizden, Bingöl valiliğimizden bunu istiyorum. Başbakanlığımızdan şunu istiyorum. Özellikle madem hayvancılığa destek vermek istiyorsak, daha da nasıl iyiyse, orada sağlıklı su var, soğuk su, sağlıklı ot var. 38 çeşit ot var yaylada. O 38 çeşit ot, o otlardan mesela e, hepsi ilaçlı otlarlar da var. Mesela e, oradaki çiçekler, o çiçekten e, hayvan otladığı zaman, o sütü aldığı zaman, biz tulum peyniri yaptığımız zaman, o tuluk peynirden de sağlıklı bir tuluk peyniri kahvaltı, kahvaltı mesela millete verdiğimiz rahat, vicdanımız rahat. O millet sağlıklı bir kahvaltı yapıyor. Yani onu da kesinlikle ilgilenmemiz lazım. Hocam, Ee, abi şimdi yeniden söyle. Ee, ben Hasan Tekin, e, İncesuköy'de oturuyorum. Ee, bizim de kendi mesleğimiz büyükbaş hayvancılık. Ee, yani e, tarım alanı olsun, e, yani diğer şeyler olsun. Şu an tamamen her şeye burada bizim suya bağlı olduğu için e, mesela su verimi gerek büyükbaş küçükbaşın su içmesi gerekse tarımsal alanda bizim arazilerimizin susuz olması. Ee, ondan sonra mesela şu anda bir sürü arazilerimiz var kendimiz değerlendiremiyoruz. Hani normal otlak olarak e, biçiyoruz, değerlendiriyoruz. E, halbuki buna karşılık baktığın zaman mesela burada bir sürü iş yapma imkanı varken biz sadece e, bütün imkanlarımızı hayvan olarak yani şeyini yem, gıda katkı maddesi olarak e, şey yapıyoruz yani toparlayabiliyoruz. E, bunun ol- öyle olmaması gerekiyor çünkü e, değerlen. Yani ot olarak değerlendirdiğin zaman hayvana endeksli yaptığın zaman tamamen bir yerde yani şey yapabiliyorsun. Onda halbuki normalde tarım mesela burada buğday olarak ekimler oluyor. Siraç olarak mesela değerlendirip de ama bunların kökü de tamamen hepsi soya endeksli olduğu için maalesef e, öyle bir sıkıntımız var yani. Abi بمشن gel ben değil biçim. Dero ew çe hew sê hew mangê xerîb li viran wan e. Kanı. Wê la bo. Ev ye haçer yavun kes navicin haçer etini ve daxil davetini ser golü bandar çim kes navi yavun çim atini. Han nivira. Na la Hani ser golü jorun ya hani gav ser golü yav ser golü av hatta golü çirin. Wala li gol. Patramasın, patramasın. Keki. İnsan zayıf ama ha. Tamam. TRT.